Merheba şima rê embazênî. Gelo qet awa deryayê qirike şima ra şîya war embazênî? Awa deryayê hende solin a ke seke ti kewçikek sola bikerî mîyanê şuşeyêkê awe. Seba ke awa deryayê zaf solin a, nêşimîyena. Eke pîs û gemar nêba, awa bêsola û awa çeman yena şimitiş. Okyanosî mirdîya xwu solin ê. Awa bêsola çeman her cayê dinya de tim û tim şona okyanusan ser. Naye ra zî sola deryayan çend şino kêmîyena. Wina aseno ameyoxe de ma do deryayanê bêsolan de asnaw bikerî û awa şimitişî zî zêdîyena. La heto bîn ra her ser dinyayêk çî-mîyê huşkî çeman reyde şonî mîyanê deryayan. Varanî û çemî herre û zinaran ra solî gînî resnenî deryayan. Xwura wexto ke volkanî teqenî, xeylî sol erzenî teber. Zafî na sol kewena deryayan û fekê volkanan ra zî xeylî solî nesilîyena mîyanê deryayan. Peynîya peynî sola ke çend mîlyar serran de okyanusan de pêser bîya, ewro resaya na merhelaya xirabe. Baş o ke bi sayeya tîjî solê cayê xwu de manena. Germîya tîjî ver şew û roj awa serê deryayan bena helme. Û dima zî tîja ma na awa soline aguznena. Heya, awa bena helme, têmîyanê hewayî bena, la sole hema vaje bi temamî derya de manena. Û xwura qeşayê deryayan zî esto. Qeşa awa deryayî ra peyda beno. Awe cemedîyena, la sole reyna agêrena derya. Wexto ke awa deryayî bena helme yan zî cemedîyena, awa rîyê deryayê hîna bena solin. Ez do hema şima rê behsê zaf çîyan bikera. Şima cewabê xwu girewtî gelo? Ganî ma persanê xwu ra çiray fek ra meverdî. Û mi de hema yew bar cewabî estî. Bimanî weşîye de, xatirê şima bo.